هلال وأبدر. الله أكبر كلما صام صائم وأفطر. الله أكبر كلما تراكم سحاب وأمطر، وكلما نبت نبات وأزهر، وكلما أورق عود وأثمر، وكلما أطعم القانع المعتر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. الحمد لله الذي سهل للعباد طريق العبادة ويسر ووفق ووفاهم أجور أعمالهم من خزائن جوده التي لا تحصر، وجعل لهم يوم عيد يعود عليهم في كل سنة ويتكرر وتابع بين الأوقات لكي لا تشيد بأنواع العبادة وتعمر. ومضى شهر الصيام إلا وأعقبه بأشهر الحج إلى بيت العتيق المطهر. أحمده سبحانه وهو المستحق لأن يحمد ويشكر، وأشكره على نعم لا تعد ولا تحصر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العظيم الأكبر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الشافع في المحشر، نبي ما طلعت الشمس إلا أجمل منه وجها ولا أنور، وأعطاه سيادة بني آدم الأسود والأحمر، نبي رجفت هيبته القلوب الجبابرة، حتى عمر أمره فخافه ملك بني الأصفر، نبي غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين أذهب عنهم الرجس وطهر. الله أكبر، أما بعد. فيا ابن آدم، تأمل بفكرك وتبصر، واستمع ما يتلى عليك من المواعظ وتدبر، ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله وتخسر. إلى كم بمسالمة الأيام تغتر؟ كيف بك حين يهال عليك التراب وتقبر؟ كيف بك إذا أوتيت كتابك من الجانب الأيسر؟ كيف بك إذا كان السجن النار والحاكم الجبار والزبانية تنتظر ما به فيك تؤمر؟ الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Sadhâjâ jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah, ngèrèng è dhâlem kesempatan pagi hari ini, kaulâ ajunan sadhâjâ sami-samiya anèngkataghi katakwaan dâ' Ghustè Allah kalabân artè alaksana'aghi sadhâjâ parènta-parèntaèpon Allah bân ajhâuwi dâ' sadhâjâ larangan-laranganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma, sadhâjâ ommat Islam è arè mangkèn sami-sami anampa'aghi kagumbira'an kalabân menyambut hari kemenangan abâ' kaulâ ajunan sadhâjâ, èngghi panèka Idul Fitri. Kaulâ ajunan sadhâjâ bisa alaksana'aghi ibadah puasa sabulân Ramadan. Samoghâ sadhâjâ amalan-amalan sè èlakonè è bulân Ramadan saè aropa'aghi puasa, saè aropa'aghi Sadaqah, saè aropa'aghi silaturrahim, saè sè aropa'aghi tadarus Al-Qur'an jhughân ibadah sholat tarawihna abâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Samoghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bân termaso' dhâri bâgiyân pengaplikasian dhâri takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana abâ' kaulâ ajunan sadhâjâ pastè ka'dinto bhâdhi abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân artèyan è sèttong bâkto kaulâ ajunan sadhâjâ pastè panèka bhâdhi ngalamè ajhâl sè ka'dimma bilâ ajhâl ka'dinto ampon tumèba dâ' ka abâ' kaulâ ajunan sadhâjâ tanpa kalabân aidin. Bilâ pon dâpa' kaulâ ajunan sadhâjâ, ka'dinto pastè ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât malaèkat Allah, èngghi panèka malaèkat maot. Bahkan, bilâ ampon dâpa' ajhâl, bilâ ampon dâpa' maot dâ' ka manossa, tor kadhâng panèka ta' kalabân palantara sakè' kana. Ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, para mustami'in rahimakumullah. Sabbhân-sabbhân orèng mukmin sè namen iman, kayakinan è dhâlem atèèpon, bân èbuktèyaghi kalabân amal ibadah è dhâlem saarè-arèèpon, tantona bâdâ niyatan bân tojjhuwân sè sanget mendalam kaangghuy mencapai karinduan kerrong dâ' ka sowarghâna Allah sebagai tempat abâli sè salanjhâng-lanjhângnga, sebagai tempat kembali yang abadi. Namon, è dhâlem kacamata tasawuf, motivasi, dorongan seseorang dalam merindukan surga, ka'dinto mencerminkan tingkat keikhlasan dalam ibadahèpon. Para ulama ka'dinto membagi tingkatan ikhlas kalabân tello' tingkatan akadhiyâ sè èsebbhut è dhâlem kètab Kifayatul Atqiya, manabi ta' kalèp halaman 32, è ka'dissa' èsebbhuttaghi bahwa ikhlas ka'dinto bâdâ tello' tingkatan. Al-martabatul ula, al-amalu li ajli annallaha yughnihi fid dunya 'anin nas. Ka an yaqra'a suratal Waqi'ati lidzalika. Wa hadzihil martabatu hiyad dunya, wa shahibuha yu'addu mukhlisan. Tingkatan sè partama aropa'aghi tingkatan sè palèng mabâ. Orèng beribadah nèka semata-mata tojjhuwân sopajâ Allah Subhanahu wa Ta'ala nyokopè è dhâlem urusan dhunnya, saèngghâ ta' bergantung dâ' ka manossa, akadhiyâ sèttong orèng sè maca surat Al-Waqi'ah kalabân niyat bân tojjhuwân kaangghuy èpalowas rejekkèna, tojjhuwân kaangghuy èpaghâmpang rejekkèna, tojjhuwân kaangghuy èparèngè kaya, soghi, cokop sadhâjâ kabhutowanèpon, maka tingkatan sè partama panèka orèng sè ibadah yang berorientasi dâ' ka dhunnya, ka'dinto pelakunya teptep èangghep sebagai orèng sè ikhlas. Èngghi mungkin kaulâ ajunan sadhâjâ mungkin ta' dâpa' dâ' ka tingkatan sè palèng tèngghi. Ta' masalah kaulâ ajunan sadhâjâ. Karana malaratta usahana, karana ta' lancara rejekkèna, ta' aponapa kaulâ ajunan sadhâjâ panèka maca Al-Qur'an surat Al-Waqi'ah kalabân tojjhuwân sopajâ èpalancar rejekkèna, èpaghâmpang usahana, èparèngè cokop kabhutowanna, maka panèka jhughân termasuk bagian dari ikhlas. Wal martabatus tsaniyatu, dhinèng ikhlas tingkatan sè nomer duwâ', èngghi panèka al-amalu thab'an fis tsawabi wa haraban minal iqab. Tingkatan ikhlas sè nomer duwâ' èngghi panèka beribadah, beramal karena mengharapkan pahala, karana rep-ngarep ghânjhârân bân bâlessan sowarghâ, bân tojjhuwân karena tako' buru dhâri sèksana Allah Ta'ala, tako' maso' ka naraka. Maka orèng sè ibadah karena tojjhuwân terro bâlessan ghânjhârân, terro sowarghâ, tako' dhâri naraka, maka panèka termasuk ikhlas. Namong ikhlas tingkatan sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', tingkatan ikhlas, alla turida bi tha'atillahi illa taqarruba min maulaka dzil kala. Wa hadzal ma'na huwa a'la maratibil ikhlas. Tingkatan sè nomer tello', ikhlas sè kapèng tello', èngghi panèka kaulâ bân ajunan sadhâjâ ato'at ka Allah Ta'ala, ngalaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala, ibadah sèyang arè sèyang malem, tadâ' tojjhuwân terkecuali panèka kaangghuy masemma' dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, tingkatan sè nomer tello' ghâpanèka aropa'aghi tingkatan sè palèng tèngghi. Ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, meskipun tingkatan ikhlas sè ampon èsebbhut panèka dhâ-bhidhâ, maka pada akhirnya kaulâ ajunan sadhâjâ saamponna èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala memasuki alam akhirat, tadâ' tempat kembali kaulâ ajunan sadhâjâ è akhirat terkecuali panèka bâdâ duwâ' tempat. Akadhiyâ sè èsebbhut sareng Kèyaè Syair, "Wa mad-daru illa jannatun liman ittaqa, wa narun liman lam yattaqillaha fa'laman." Wa mad-daru, bân tadâ' ponapa tempat abâli roma è akhèrat, illa jannatun, angèng nomer sèttong sowarghâ, èkaandi' pasèra sowarghâ ghânèka ghu'-lagghu' è akhèrat, liman, panèka èkaandi' orèng ittaqa sè takwa dâ' ka Allah. Wa narun, bân nomer duwâ', tempat è akhèrat panèka naraka. Èkaandi' pasèra naraka ghânèka ghu'-lagghu' è akhèrat, liman, panèka èkaandi' orèng lam yattaqillaha, sè ta' bertakwa ya orèng dâ' ka Allah, mèla dhâri ghâpanèka, fa'laman, maka onènga ongghu pasèra sampèyan. Syair panèka, para hadirin, ajellassaghi tentang tempat abâlina kaulâ ajunan sadhâjâ ghu'-lagghu' è akhèrat. Sè ka'dimma tadâ' tempat abâlina kaulâ ajunan sadhâjâ roma neng è akhèrat. Sebagai bâlessan amalla kaulâ ajunan è dhunnya, coma angèng duwâ', èngghi panèka sowarghâ bân naraka. Sowarghâ nèka èsadhiyâghin bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èkaandi' orèng sè bertakwa, yakni orèng sè alaksana'aghi parènta-parèntana Allah, bân ajhâuwâghi dâ' sadhâjâ larangan-larangan Allah. Nèka sesuai kalabân dhâbuèpon Allah è dhâlem Al-Qur'an, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين." وسارعوا, bân li-dhuli yâ bâ'na kabbhi. Li-dhuli ngalakonè ta'at, li-dhuli memenuhi panggilan Allah nalèkana adzan dikumandangkan. Kaangghuy ngadhep dâ' ka Allah, li-dhuli ta' nonda-nonda bâkto kaangghuy alaksana'aghi parèntana Allah, maka orèng sè li-dhuli kaangghuy ngaollè pangaporana Allah, وجنة عرضها السماوات والأرض, sowarghâ sè salèbârrâ langngè' bân bhumè, arèya أعدت للمتقين, èsadhiyâ'aghi dâ' ka orèng-orèng sè bertakwa. Sè nomer duwâ', lamon orèng panèka ta' maso' dâ' ka sowarghâ, sobung laèn pèlèyanna nèka coma maso' dâ' ka naraka. Maka naraka ghâpanèka diperuntukkan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè ta' bertakwa ka Allah, orèng sè alanggar parèntana Allah, orèng sè ta' ghellem ibadah dâ' ka Allah, ngèndhingngaghi parèntana Allah, bahkan ngalakonè dâ' ka ponapa sè èlarang sareng Allah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Ajunan sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, di balik usaha kaulâ ajunan sadhâjâ mengetuk pintu surga kalabân amal sebagai tempat kembali kita, maka ka'dinto terdapat sebuah rahasia ilahi. Bânnè coma manossa sè merindukan dâ' ka sowarghâ, sè terro maso'a ka sowarghâ, tatapè sowarghâ panèka menaruh rindu, menaruh cinta, menaruh kerrong dâ' ka manossa sè utama, manossa khusus yang punya keistimewaan yang luar biasa, akadhiyâ sè èdhâbuwâghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasèra ghânèka sè èkakerrongè sareng sowarghâ? Maka Rasulullah adhâbu, "الجنة مشتاقة إلى أربعة نفر، تالي القرآن، وحافظ اللسان، ومطعم الجيعان، والصائمين في شهر رمضان." Sowarghâ panèka kerrong dâ' ka empat golongan. Pasèra sè empat golongan ghâpanèka? Èsebbhuttaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orèng sè èkakerrongè bân sowarghâ èngghi panèka golongan sè partama, talil Qur'an. Orèng sè lebur maca Al-Qur'an, orèng sè maos Al-Qur'an, yakni kalamullah al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril alaihi salam, dhâbuna Allah sè ètoronnaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kalabân parantara Jibril, sè èmolaè kalabân Suratul Fatihah bân èbungkasè kalabân Surah An-Nas nèka Al-Qur'an. Maka golongan sè partama ghâpanèka, pembaca Al-Qur'an dirindukan oleh surga. Mereka lisanna panèka senantiasa becca kalabân ayat-ayatèpon Allah. Mereka tidak sekedar membaca tanpa arah, melainkan Mereka menjadikan Al-Qur'an sebagai imam, Al-Qur'an sebagai pedoman hidup. Mèla dhâri ghâpanèka, penting kaulâ panèka menyampaikan keutamaan-keutamaan yang luar biasa sè èkaandi' para pembaca Al-Qur'anul Karim. Sè pertama, orèng sè maca Al-Qur'an èpaberkat bân Allah Ta'ala, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân bânnya' kabhâghusân è compo'na. Mèla dhâri ghâpanèka, lamon kaulâ ajunan sadhâjâ terro barokah omorra, terro barokah rajhekkèna, terro barokah ana' potona, terro barokah usahana, ta' osa u-jhâu abâ' kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Sanaosa è po'-compo', cokop, dhâbuna Rasulullah, "Aktsiru min tilawatil Qur'ani fi buyutikum, fa innal baital ladzi la yuqra'u fihil Qur'an yaqillu khairuhu wa yaktsuru syarruhu wa yadhiqu ala ahlihi." Dhâbuèpon Rasulullah, "Aktsiru, mabânnya' abâ'na kabbhi manossa, min tilawatil Qur'an, dhâri lantunan Al-Qur'an, fi buyutikum, è dhâlem romana bâ'na kabbhi." Aponapa ma' Rasulullah makon ka kaulâ ajunan sadhâjâ? Sopajâ maca Al-Qur'an è po'-compo'na bi'-dhibi' sè bâng, "Fa innal baital ladzi la yuqra'u fihil Qur'anu yaqillu khairuhu." Maka saongghuna roma sè ta' èbâcaè è dhâlem roma jârèya Al-Qur'an, ta' èbâcaè Al-Qur'an neng è bengkona è po'-compo'na, yaqillu khairuhu, sakonè' kabhâghusânna, sakonè' kaberkadhânna. Wa yaktsuru syarruhu, bân lamon è compo'na panèka ta' èbâcaè Al-Qur'an panèka bânnya' kajhubâ'ânna. Panyakèt, samacemma panyakèt. Èngghi. Kasossa'an, samacemma kasossa'an. Imma ètagi otang. Imma tanèna panèka ta' berkat. Imma usahana è compo'na panèka ta' ghellem sukses. Anapa polana? Amarghâ è compo'na panèka ta' èbâcaè Al-Qur'an. Bahkan, wa yaktsuru syarruhu, kajhubâ'ânna jân atamba bânnya' è po'-compo'na. Tadâ' katennangan è dhâlem keharmonisan keluarga, acekcokan bân na' potona, acekcokan bân keluargana, acekcokan bân tatangghâna. Nèka sadhâjâna timbul akibat è compo'na bi'-dhibi' sè bâng panèka ta' èbâcaè Al-Qur'an. Wa yudhiqu ala ahlihi. Bahkan panèka bisa masempet dâ' penghuni rumahnya. Bisa sempet è po'-compo'na. Bisa ta' lega neng è po'-compo'na. Padahal luas compo'na, pas ta' pernah neng è compo'na dhibi'. Nèka bisa ta' pernah. Ini gara-gara è compo' nèka seppè dâri lantunan ayat Al-Qur'an. Maka moghâ-moghâ kalabân bân arè bân malem è ka'dinto tempat senantiasa ètoronè barokah rahmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala salaghi èbâcaè Al-Qur'an. Mèla dâri ghâpanèka, ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, penting kaulâ ajunan sadhâjâ panèka maos Al-Qur'an è po'-compo', malè compo'na, èssèna nèka barokah, èjhâuwaghi dâri kajhubâ'ân, panyakèt bân samacemma kasossa'an. Amin, summa amin. Sè nomer duwâ', keutamaan orèng maca Al-Qur'an. Ghu'-lagghu' panèka bhâkal èbhilâ sareng Al-Qur'an, bhâkal ngaollè syafa'atul Qur'an. Mon kaulâ ajunan sadhâjâ terro partolongan Al-Qur'an, maka jhâ' bu-ambu kaulâ ajunan sadhâjâ panèka maos Al-Qur'an. Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Iqra'ul Qur'an, Maca abâ'na kabbhi dâ' ka Al-Qur'an. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih. Maca bâ'na kabbhi dâ' ka Al-Qur'an, maka saongghuna Al-Qur'an arèya ghu'-lagghu' è arè kiyamat, syafi'an li ashabihi, arèya nyafa'atèn dâ' para pembacanya, dâ' ka orèng sè maca Al-Qur'an. Dhâddhi, mon orèng terro syafa'atta Al-Qur'an, ghu'-lagghu' è akhèrat, baca Al-Qur'an ghi' è dhunnya mangkèn panèka. Karana palèng utamana ibadah ommat Muhammad panèka maos Al-Qur'an. "Afdalu ibadati ummati qiraatul Qur'an." Palèng utamana ibadah ommat sèngko' arèya orèng sè maca Al-Qur'an. Bayangkan para rabu. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a harfan fi kitabillahi falahu hasanatun, wal hasanatu bi asyri amsaliha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun." Sapa-sapa orèng maca sahorop è dhâlem kètabbhâ Allah, yakni Al-Qur'an, falahu hasanatun, maka sahorop dhâri orèng sè maca Al-Qur'an, dhâri Al-Qur'an, orèng sè maca sahorop dhâri Al-Qur'an, maka sèttong horop panèka sèttong kabhâghusân. Bân sèttong kabhâghusân dhâri utamana maos Al-Qur'an sebagai bentuk ibadah palèng utamana ibadah. Sèttong kabhâghusân ètèkèl bân Allah Ta'ala dhâddhi 10 kabhâghusân. Mèlana engko' ta' ngoca' alif lam mim arè sahorop, dhâbuèpon Kanjeng Nabi, melainkan alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Dhâddhi alif lam mim kassa', sèttong kalimat kassa' tello' horop, berarti tello' kabhâghusân. Sè ka'dimma tong-sèttongnga kabhâghusân dhâri tello' ètèkèl dhâddhi 10, dhâddhi 30 kabhâghusân. Karana tong-sèttongnga kabhâghusân ètèkèl bân Allah Ta'ala dhâddhi 10. Dhâddhi lamon alif lam mim 10 èkalè tello', kan 30. Dhâddhi 30 kabhâghusân luar biasa. Dhâri utamana orèng maca Al-Qur'an. Ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', palèng bhâghussa dhâri utamana Al-Qur'an, dhâri utamana orèng maca Al-Qur'an, maka palèng bhâghussa predikat manossa èngghi panèka orèng sè ajhâr Al-Qur'an bân orèng sè ngajhâri Al-Qur'an. Mèla dhâri ghâpanèka kaulâ ajunan sadhâjâ, kong-langkong, orèng mola ngajhi Al-Qur'an dhâri alif sampè' iyâ, sampè' jhâ'-èjhâ'ân, bahkan sampè' bisa majhâlân nèka perlu disadari bahwa orèng sè ngajhâri ana' ngajhi Al-Qur'an è dhâlem Islam ka'dinto bânnè èokor kamoljâ'ân kalabân harta. Orèng molja è dhâlem Islam ghâpanèka bânnè èokor kalabân harta bân jabatan, melainkan kemuliaan seseorang panèka diukur kalabân kedekatan kalabân wahyuèpon Allah. Seseorang mencapai derajat terbaik nalèkana panèka bâdâ è dhâlem siklus kebaikan, terus belajar, terus memperbaiki diri, lalu mengajarkan, ngajhâr, malaèn na'-kana' ngajhi ghâpanèka kaangghuy mateppa' orèng laèn, saèngghâ sè ta' bisa maca pas bisa maca. Nèka sè palèng bhâghus manossa mongghu Allah, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Dhinèng palèng bhâghus bâ'na kabbhi rèya, palèng moljâna bâ'na kabbhi arèya, palèng otamana bâ'na kabbhi rèya orèng sè ajhâr Al-Qur'an bân ngajhâri orèng kalabân Al-Qur'an. Nèka sè palèng bhâghus. Ajunan sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, sè samè-samè èmoljâ'aghi sareng Allah. Sè nomer tello', kautamaan-kautamaan Al-Qur'an panèka sebagai mahkota, pakaian kamoljâ'ân. Al-Qur'an ghu'-lagghu' bhâkal mènta dâ' ka Allah, bhâkal nyo'on dâ' ka Allah, sopajâ orèng-orèng sè maca dâ' Al-Qur'an panèka èmoljâ'aghi sacara lahiriyaèpon di akhèrat. Èmoljâ'aghi kalabân pakaian mahkota. Èmoljâ'aghi kalabân pakaian kamoljâ'ân, akadhiyâ sè èdhâbuwâghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yaji'ul Qur'anu yaumal qiyamati, fayaqulu, 'Ya Rabbi, hallihi,' fayulbasu tajal karamah." Al-Qur'an bhâkal dâteng ghu'-lagghu' è arè kèyamat kalabân ngoca', "Wahai Tuhanku, dhu Ghustè Pangèran kaulâ, aparènga angghuy ajunan dâ' ka orèng sè maca Al-Qur'an. Ngangghuyina ajunan dâ' ka orèng sè maca Al-Qur'an kalabân mahkota kamoljâ'ân." Nèka kautamaan orèng sè maos Al-Qur'an. Dhâddhi ghu'-lagghu' panèka bhâkal èangghuyin mahkota, bhâkal èangghuyin pakaian-pakaian kamoljâ'ân lèbât parmohonanèpon Al-Qur'anul Karim. Ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè samè-samè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer ennem, kautamaan Al-Qur'an, kautamaan orèng sè maos Al-Qur'an èngghi panèka bisa nyafa'atè. Hafal Al-Qur'an. Ghi sè maca ollè syafaat, jhughân sè apal jhughân nèka andi' kalebbiyân, èparèng kalebbiyân bân Allah Ta'ala bisa nyafa'atè. Orèng sè manghafal Al-Qur'an nèka bisa nyafa'atè dâ' ka ahlina. Sanajjân ahlina panèka ampon ècap maso' naraka ghârâ-ghârâ na' potona panèka hafal Al-Qur'an, pas ngamallaghi èssèna Al-Qur'an, sè haram can Al-Qur'an èharamaghi, sè halal è dâlem Al-Qur'an èngghi èhalallaghi, ngalakonè sesuai petunjuk Al-Qur'an, yang haram ditinggalkan dan yang halal dilakukan, maka orang yang menghafal Al-Qur'an, bahkan mengamalkan isi Al-Qur'an, ghu'-lagghu' panèka bhâkal nyafa'atè dâ' ka ahlina sè bisa ètolongè pas bisa maso' sowarghâ. "Man qara'al Qur'an," dhâbuna Rasulullah, "man qara'al Qur'ana fastadhharahu, fa ahalla halalahu, wa harrama haramahu, adkhalahullahu bihil jannah, wa syaffa'ahu fi asyratin min ahli baitihi." Orèng sè hafal Al-Qur'an andi' jaminan maso' sowarghâ kor, ta' ghun apal malolo. Tapè, salaèn nèka apal, ponapa sè èhalallaghi è dâlem Al-Qur'an panèka èlakonè, ponapa sè èharammaghi è dâlem Al-Qur'an nèka èjhâuwi. Maka orèng sè hafal Al-Qur'an dan melakukan dalam kehidupan sehari-hari sesuai dengan petunjuk Al-Qur'an, baik yang halal dilakukan, yang haram dijauhi, maka orèng panèka bhâkal maso' sowarghâ, bahkan bisa nolongè dâ' ka 10 ahli romana, bisa rèng towana, bisa tarètanna, bisa kompoyya bân samacemma ahli kaluwarga sè 10 orèng ghâpanèka. Nèka kalebbiyânna orèng sè hafal bân ngamallaghi Al-Qur'an. Al-Qur'an. Ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi hadis panèka ajellassaghi tentang keutamaan yang luar biasa bagi para penghafal Al-Qur'an. Namong syaratnya panèka bânnè ghâmpang, èngghi panèka ta' ghun bisa apal Al-Qur'an, tapè kadhi ponapa andi' komitmen moral, ajâgâ batasan halal dan haram sè bâdâ è Al-Qur'an. Imbalannya panèka bukan hanya sowarghâ, tatapèna punya hak kaangghuy manyalamet 10 orèng ahli kaluwargana. Samoghâ sè hafal dâ' ka Al-Qur'an abhârengnga bân hidayana Allah nèka bisa ngalakonè, ngamallaghi ponapa sè bâdâ è dâlem Al-Qur'an. Ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè partama. Dhâddhi, golongan sè partama sè èkakerrongè bân sowarghâ. Panèka orèng sè maca Al-Qur'an. Ampon. Mangkèn sè nomer duwâ'. Orèng sè èkakerrongè bân sowarghâ. Panèka hafizil lisan. Orèng sè ajâgâ lisanna, sè mampu menundukkan egonya melalui lisan yang santun. Maka orèng sè ajâgâ lisanna berarti menjauhi ghibah, mengonjing, ajâuwi fitnah, dusta, dan kata-kata kotor. Kata yang menyakitkan perasaan orang lain, maka orèng sè bisa ajâgâ lisanna sè palèng berbahaya panèka èjâgâ dâri ghibah, mengonjing, ajâuwi fitnah, dusta, dan kata-kata kotor. Kata yang menyakitkan perasaan orang lain, maka orèng sè bisa ajâgâ lisanna sè panèka kerrongè bân sowarghâ. Ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè sami-sami amoljâ'aghi sareng Allah. Bhilâ dâri ghâpanèka, kaulâ ajunan sadhâjâ sè bisa'a abu-dhâbu sè bhâghus. Mon ta' bisa abu-dhâbu sè bhâghus, lebbi bhâghus kaulâ ajunan sadhâjâ panèka diam. Karana orèng, dhâ-tandhâna orèng nèka iman dâ' ka Allah bân iman dâ' ka arè akhèrat panèka aoca' sè bhâghus, mon ta' bisa oca' sè bhâghus, panèka neng-enneng. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut." Sapa orèng nèka iman ka Allah bân iman dâ' ka arè akhèrat, maka anjuran Kanjeng Nabi, "Falyaqul khairan," èpakon abu-dhâbu sè bhâghus. Mon ta' bisa abu-dhâbu sè bhâghus, anjuran Kanjeng Nabi, "Falyasmut," èpakon neng-enneng. Nah, aghuna'aghi lisan kaangghuy berzikir, memberi nasihat dan mendamaikan perselisihan, menjauhi prasangka yang buruk. Panèka termasuk dâri bâgiyân dhâ-tandhâna orèng sè èkakerrongè sowarghâ. Mèla dâri panèka jhâuwi prasangka sè jhubâ', para hadirin. Karana sangka jhubâ' nèka dhusa, anyangka-nyangka sè jhubâ' termasuk aghibah panèka dhusa larangan Allah. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun, wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Wattaqullaha innallaha tawwabur rahim." Sè artèèpon, hi orèng-orèng sè padâ iman kabbhi, ijtanibu, ajhâuwânna bâ'na kabbhi, katsiran, kalabân sè bânnya', jhâuwin, minadh-dhanni, dâri prasangka, kanyangka jhubâ'. Anapa ma' èpakon jhâuwin bân Allah Ta'ala nyangka prasangka sè jhubâ'? "Inna ba'dadh-dhanni itsmun," karana nyangka jhubâ' dâ' ka orèng, panèka aropa'aghi perbuatan ismun, dhusa. "Wa la tajassasu," bân ajhâuwânna bâ'na kabbhi dâ' nyarè kasala'anna orèng laèn. "Wa la yaghtab ba'dukum ba'dha," bân jhâ' aghibâ'ân sabâgiyân bâ'na kabbhi dâ' ka sabâgiyân. "Ayuhibbu ahadukum," apa bâ'na lebur, apa sala sèttongnga bâ'na rè senneng lebur, "ayya'kula lahma akhihi," dâ' ngakan dhâghingnga tarètanna, maitan kalabân bhâbhâthang, tantona ngakan adhâ'âr dhâghingnga tarètanna sè matè, tantona fakarihtumuh, maka bâ'na kabbhi arè bâji'. Mèla dhâri jârèya dhâbuèpon Allah, "Wattaqullah," tako'a bâ'na kabbhi dâ' ka Allah. "Innallaha tawwabur rahim," saongghuna Allah panèka Zat sè narèma taobhât bân sè bellas. Nèka dalil dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ kaulâ ajunan sadhâjâ ajhâuwi nyangka jhubâ', berprasangka yang buruk. Karena prasangka yang buruk panèka aropa'aghi ismun, dhusa, bân jhâ' abâi-ghâbâi tek-nèlèk-tèkèn kasala'an orèng, termasuk aghibâ'ân sabâgiyân dâ' ka sabâgiyân, karana panèka termasuk larangan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ diibaratkan orèng sè aghibâ panèka akadhiyâ adhâ'âr dhâghingnga tarètanna sè ampon matè. Tantona panèka bâji' ta' lebur. Mèla dhâri ghâpanèka, kaulâ ajunan sadhâjâ sè terlanjur jhubâ' sasangka bân arasanan dhâbuèpon Allah, èpakon takwa dâ' ka Allah, tako' ka Allah kalabân atobhât. Insyaallah, Allah Ta'ala nèka narèma taobhât kaulâ ajunan sadhâjâ, amarghâ Allah Ta'ala panèka Zat Tawwabur Rahim, sè narèma tobhât tor sè bellas kasihan. Ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè samè-samè èmoljâ'aghi sareng Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendefinisikan, aparèng pangartèyan ponapa sè anyama ghibah. È bâktona para sahabat panèka atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Mal ghibatu?" Ponapa sè anyama ghibah? Maka Rasulullah panèka adhâbu, "Dzikru akhaka bima yakrahuhu," panèka anyebbhudhâ sampèyan dâ' ka tarètan sampèyan kalabân bhârâng yakrahu sè èkabâji'in ponapa ma dâ' ka tarètan. Ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè samè-samè èmoljâ'aghi sareng Allah. Sè nomer tello' èngghi panèka orèng sè èkakerrongèn bân sowarghâ panèka wa mut'imil ji'an. Panèka orèng sè aberri' dhâ'ârân dâ' ka orèng sè lapar. Nèka aropa'aghi conto bentuk kasalehan sosial, kabhâghusân è dhâlem bermasyarakat. Maka orèng sè aghâbây kabhâghusân dâ' ka masyarakat panèka sanget dicintai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam artè, sowarghâ panèka aropa'aghi tempat sè possa' kalabân kanè'matan, kanè'matan dhâ'ârân bân ènoman, maka sowarghâ panèka rindu kerrong dâ' ka orèng sè semasa hidupnya di dunia ka'dinto memiliki empati sè tèngghi terhadap nèka tabu'un-tabu'un orèng sè lapar. Artèna èberri' dhâ'ârân. Nèka menunjukkan bahwa jhâlân nojjhu nèndhâ ka sowarghâ ka'dinto ta' coma melalui ritual ibadah, ta' hanya melalui zikir, ta' hanya melalui panèka sholat, tatapi ghâpanèka jhughân melalui kemanusiaan sè aropa'aghi aparèng dhâ'ârân asadhâka dâ' ka orèng sè kelaparan. Dan mereka yakin, orèng sè lebur asadhâka, orèng sè adhâ'ârin orèng sè lapar nèka andi' kayakinan bahwa hartana yang diinfakkan untuk orang yang membutuhkan panèka ta' akan berkurang, malaèkat nèka bertambah dan bertambah sesuai kalabân dhâbuèpon Rasulullah, "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Ta' korang ponapa harta dhâri sadhâkah, melainkan panèka atambâ, atambâ, atambâ. Artèna, kaulâ ajunan sadhâjâ jhâ' kabâtèr bân harus meyakini bahwa harta sè èkasadhâkah, harta yang dibantukan kepada orang yang membutuhkan tidak akan berkurang, melainkan nèka bhâkal atambâ, atambâ bân atambâ, kalabân artèyan bân Allah èghântè'è kalabân harta sè lebbi bânnya'. Akadhiyâ dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha', wallahu wasi'un alim." Perumpamaan orèng-orèng sè menginfakkan hartana è jhâlânna Allah kaangghuy berjuang menegakkan aghâmana Allah, panèka akadhiyâ sèttong bighi bulir yang menumbuhkan pètto' tongkol. Bân è setiap tongkol panèka bâdâ 100 biji, 100 bighi. Bân Allah nèka melipatgandakan, nèkel dâ' ka orèng sè èkasokanè sareng Allah. Bân Allah panèka maha luas bân maha mengetahui. Ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè samè-samè èmoljâ'aghi sareng Allah. Sè terakhir, orèng sè èkakerrongè sowarghâ panèka orèng sè apowasa è bulân Ramadan. Akadhiyâ sè èlaksana'aghi abâ' kaulâ ajunan sadhâjâ, molaè tangghâl pertama sampè' nèka terakhir ta' bu-ambu apowasa, khusus dâ' ka orèng sè kobâsa, khusus dâ' ka orèng sè kellar. Maka lamon orèng panèka ta' kellar, ta' ponapa ta' powasa. Akadhiyâ rogu, songkan, pon towa, ta' mampu kaangghuy apowasa nèka ta' ponapa, coma sanaossa ta' apowasa wajib nèka asadhâka. Dindhâna nèka semmot bân arè panèka nem pon. Nèka sekitar, saponapa ghi? Sekitar 6 on. Nèka setiap hari panèka kodhu asadhâka panèka sabâi ghântèna. Begitu juga orèng nèka sakè', nèka ta' ponapa. Orèng sakè' ta' mampu kèng wajib èqodho'i panèka. Wajib èqodho'i, apowasana èqodho'i. Mon lebbi dhâri sataon salaèn apowasa ghi majâr emmot. Nèka dindhâna. Ajunan sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, sè anyapa powasa panèka penting kaulâ nyampayaghi panèka anèngghâl dhâ'ârân bân ènoman, bân sè bisa abhâtallaghi dâ' powasa. Maka ulama ajellassaghi tal-bhâtalla powasa panèka bânnya'. Sè bisa membatalkan nèka powasa panèka bânnya'. Maka dhâbuna è sèttong kètab, nèka èsebbhut neng è kètab nyamana Yaqutun Nafis. Nomer 360 panèka adhâbu kè musannif, "Wa qulna innal muftirati hissiyatun wa ma'nawiyah." Saongghuna bhârâng sè mabhâtal dâ' ka powasa nèka bânnya'. Bâdâ mabhâtal sè bhângsa hissiyah, bâdâ sè bhângsa ma'nawiyah. Nèka penting èkaonèngè kaulâ bân sampèyan. Malè ta' kaulâ ghun odi' apowasa nahan lapar bân ngènom, ternyata pas tadâ' ghânjhârânna. Gara-gara nèka ta' onèng cem-macem sè abhâtallaghi dâ' ka powasa. Mèla dhâri panèka penting kaulâ nyampayaghi. Ponapa sè anyama parkara sè abhâtallaghi dâ' ka ghânjhârânna powasa sè bhângsa ma'nawiyah? Èngghi panèka al-ghibatu, aghibah, arasanan sè ampon èsebbhut ghellâ'. Wan namimatu, bân du-ngaddu. Ya, ngallè oca' ka sèttong orèng dâ' ka orèng laèn kalabân tojjhuwân panèka afitnah. Nah, nèka namimah nyamana. Wan nadhru bi syahwatin, termasuk ngoladhin kalabân andi' rasa pangaterro. Termasuk ngabâs orèng bâbinè' pas nèka bersyahwat. Nèka abhâtallaghi dâ' jhârna powasana. Orèng lakè' ngabâs orèng binè' sè raddhin, orèng binè' sè raddhin ngabâssaghi orèng lakè' sè ghântheng, kèng èbhârengngè kalabân syahwat pangaterro. Maka ghânjhârânna powasana nèka bhâtal. Wal yaminul kadzibah, bân asompa palsu. Termasuk lècèkan, termasuk panèka abhânta kalabân bhânta sè kotor. Panèka bisa abhâtallaghi dâ' ka ghânjhârânna powasana sè tadâ' sakalèan sè bhâtal. Manabi parkara sè abhâtallaghi secara hissiyah, rassa, èngghi panèka, èngghi adhâ'âr, ngènom, ajima', nèpas, melahirkan, ngota, èlang akal, nèka abhâtallaghi dâ' ka powasa termasuk murtad. Ajunan sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, sè sami-sami moljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mèlana Kanjeng Nabi Muhammad panèka adhâbu, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'u wal atas." Bânnya' dhâri orèng sè apowasa. Laisa lahu, ta' adâ' èkaandi' orèng sè apowasa, min siyamihi, dhâri powasana yâ orèng shaim, illal ju'u wal atas, angèng ngaollè lapar bân pelka. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Samoghâ kaulâ ajunan sadhâjâ powasana ètarèma sareng Allah.